Koj kas xam laib na poj. Koj ua kom txij no txog no txij puas tuaj ntawd los luag ntxhi los mus rau tsev kom tau duab ntau. Cov no mov tag plab tsam quaj thiab. Ua cas muaj sponsor ntawd lawm, deb deb xwb kav liam. Qhov tsis pom thiab, pom sponsor puag nram ub nrad xwb. Teeb meem koj lub kav paum ntawd, koj lub kav paum teeb meem ntawd. Rau qhov lawv tias ua cas nej twg nyob nrad muab khoom tso pawg lug nrad. Koj xov tooj tsis pum lawm. Ib ob peb. Neb tsis continue sawv, paws kiag sawv los? Ok, ib ob peb. Tom no cas nws loj luaj. Kuv pw kiag ces mam ua lub qhov muag, mam ua lub qhov muag los tod los ces mam los qhib qhov rooj, qhib qhov rooj tag ces kuv plab zais hos. Lab pas, lab pas ces kuv qhib qhov muag saib na cas, kuv saib cas niag poj ruam ces kuv Tau no, thiab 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 os. Ua cas niag dab no es sov so xwb. Dauj kiag. Noj kom nplaig xiav xiav. Tsaus siab na mas luag ntxhi thiab. Ib tshim tas. Qhov twg muaj hauv na? Sponsor los? Pos ntxoog tej no thiab, tej nab qhub. Ua, nab qhub tseem sov ne. Ib ob peb plaub tsib, ces no ib tshim tas. Wb twb los nyas dab yam aub tseem los nyas wb thiab, tsis yog es nom phaj thiab lawv nrog wb los los. Xoom xaim li ntawd na. Ntshai dab cav sab thiab. Ua noob xaum tuaj khaws nqe fais, noob xaum cia li tsis aus nyiaj. Koj mas tuaj thim them tim seven, kuv tsis txais nyiaj li, kuv tsis yuav nyiaj. Khaws nqe fais os. Kuv nyob tsev tias li cas na, rov lub suab hauv tuaj li cas na, 200 tawm plaws tus dab los, xev nyiaj los xwb nws tsis, tsis yuav. Koj pes zov. Zoo nkaus koj tab tom muab nws cov plaub ua kov kov. Tab tom muab nws ua dab. Tab tom muab nws ua. Dab ko muaj pob kab ntxo tab tom dawb dawb thiab. Tab tom. Ok. Ib, ob, peb. Kuv muab dab tas los, kuv tab tom muab nws dab ntxi muag tas neb yws kuv, ua lub kuv ntxi tas mas muaj neb lub neb los. Ib, ob, peb. Kuv lub ntsej muag no yog poj ruam ntag, tiam sis lub niag qhov muag pheej qaug zoo li ntses lub, cov li ntses tuag lub na, poj ntxoog no mas nws no, poj ntxoog lub qhov muag tiag tiag mas kuv no, kuv ntsug lug no, koj lub tsis yog na, koj lub mas ua no thiab koj caj siab, yog poj ntxoog no mas tus taub ntswg no tsum ua no, no mas twb thooj, koj niag caj siab tsis thooj, kuv niam ib yam thiab. Stop. Ua cas nce no lawm nyob nyob nws cia ua no. Ib, ob, peb. Koj mas yeej thooj nkaus kuv tus poj ruam lawm ntag, tiam sis ua cas lub qhov muag cia li qaug zoo li qhov muag ntses, zoo li qhov muag tub ke thiab. Tiag mas tus dab tuag mas ua no, tus dab tuag lub qhov muag tsum ua no, ua no thiab thooj dab tuag, koj ces no poj ruam xwb, caj ntswg los zoo nkauj thiab. Dab tuag mas tus caj ntswg tsum ua no, tuag los pib lwj caj ntswg tsa no. Ua no kaus hniav, kaus hniav no yog neeg tsis tshua txhuam hniav kaus hniav no ne. Koj yuav tsum txhuam hniav os, txhuam hniav mas kaus hniav thiaj li dawb, kuv tau muab koj txhuam hniav. Ua, loj pem no. Yuav koj sab. Ces tsis yuav li. Koj ces koj tsis yuav kiag lub ob leeg kom txij ua no. Ua no ntxim hlub a, cas thooj nkaus tus kab tus dab los yog tus tub kab tas phim a, thooj nkaus tus ntawd ne. Muab hais los mas koj twb yog poj ruam, tab sis koj cov plaub no koj cav txawj mus zam xim thiab, cav muab plaub hau pleev muaj ntsis daj, cav ntxim hlub thiab. Ua, los pem no, neb nyob tsis ntawm koj ua cas neb khiav? Kav liam kab npawg Teem. Los pem no los nrog kuv saib tus no seb. Los kuj los. Txhob ntshai, tus no yog poj ruam xwb los. Los pem no. Koj mas vwm, zaum no koj tsis yog ntes tau tus poj ruam qub, koj ntes tau tus dab los koj tseem yuav coj los nyob koj mas hnub twg dab muab koj nyem hlab pas tuag. Hnub twg mas dab yuav muab koj nyem hlab pas tuag, peb tuaj txog ces koj pawg xwb. Tsis ntshai os, tus no yog poj ruam xwb, tus no tsis yog dab os, kuv tseem muab coj los ob hnub kuv muab nws txhuam hniav, kuv muab nws da dej, muab nws npaj kuv ces kuv tseem muab nws, tsov tom no kuv tsis muaj nyiaj thiab, ntab ntxawm tsis muaj nyiaj thiab ces kuv muab nws yuav poj niam kiag. Tsis yog, yog niag, yog hais tias niag poj ruam mas tsis kav liam. Cas los koj tsis mloog hais li ces kav liam ces koj yuav niag dab tuag mas, ces koj nrog dab tuag neej ne. Seb lub puas tau me nyuam dab. Lub seb puas tau me nyuam dab xwb no ces txhuv mus tsis tau lug, wb mus qhia lawm. Qhia lawm. Koj tsis ua tes los pem no. Kav liam a. pem no nrog kuv saib poj ruam.